Spore përshëndetje për të gjithë, do thot për herë të parë në historinë e shqiptarëve bëhet sot në komunën e Zveçanit seanca solene. Shfrytëzoj rastin edhe një herë se gjithë shqiptarët kudo që janë t'ja urojnë 28 nëntorin, ditën e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Kao prvo pozdrav svima. Prvi put na opštinu Zvečan, na historiju Albanaca, kako da mogu da kažem tako, se organizuje svečana skupština povodom 28. novembra, Dan nezavisnosti Albanije. Iskoristim priliku da svim Albancima poželim sve najbolje za ovaj dan. Do thot tash pritet nga ora 9 të fillon seanca solene dhe pastaj të vazhdojmë në kullën e herojit të kombëtarit sa boletinesh. Očekuje se danas od 9 da počne ova svečana skupština, pa posle toga ćemo nastaviti na boletin kod narodnog heroja Isa Boletinja na poslu. Pastaj do të vazhdojmë në varrezat e dëshmorëve në Shqipol, të familja Jasharaj, të familja Haradinaj dhe as sa të me mërrim Haradite. Posle toga ćemo nastaviti na groblje u Šipolju, pa na memorijalu u familije Jašari, pa na Glođanu kod familije Haradinaj, pa tako ostalo sve što možemo da preko dana da prohodimo. Kjo është agjenda jonë mrena dite. Ovo je znači agenda za danas. Da li je organizovan srpski jezik, prevod na srpski jezik na ovoj sednici danas? A što organizu përkthimi në gjuhën sërbe këtë takim. Nëse marrin pjesë qytetarë sërbë, po patjetër. Do të japet e drejta e gjithë qytetarëve të komunës. Pravo je svih građana opštine Zvečan, znači ako već učestvuju srpski građani ili neko kome treba prevod, naravno da će biti obezbeđen. Do thotë na jemi të gatshëm për 3 gjuhë, gjuhën shqipe, gjuhën sërbe, gjuhën angleze nëse marrin pjesë. Mi smo spremni znači na sva 3 jezika, srpski, albanski i engleski da prevodimo ako je već potrebno i ako ima za koga da se prevodi. A gospodine Preci, šta mislite, kako doživljavaju građani opštine koja je većinska srpska da se jedan ovakav događaj po prvi put odvija ovde? Çka mendoni ju za Preci, si e përjetojnë qytetarët serb, të cilët janë më shumicë në këtë komunë organizimin e një evenimenti të tillë? Besoj se nuk e përjetojnë keq për arsye se kjo festë shtetërore e shtetit, këtu ku jetojnë gjithë qytetarët. Moje mišljenje da nije da oni preživljavaju ovo loše, jer ovo je, kako se kaže, svadba znači za narodna svadba, znači nije nešto samo za Albance ili nešto, to je svadba u celom Kosovo i nemaju šta, mislim da preživljavaju loše. Edhe unë sekretar komunës do thotë të respektoj gjitha festat e qytetarëve sërbë. Ja kao gradonačelnik opštine poštujem sve ostale svadbe, svim manjinama koje žive na našoj opštini. Gospodine Preci, zbog čega onda niste 15. septembra kad je bio dan zastave Srbije, nacionalne zastave, zbog čega opština, koja je opština svih građana ovde, nije tada organizovala nešto slično? Pse me datën 15 shtator nuk është organizu dita e flamurit të Serbisë, masi që veç... Atëherë qytetarët vetë sërbë nuk kanë, do thotë deri më sot sa kërkesat mi kanë bërë për organizime, unë asnjëherë nuk jam komë ndaluar, gjitha jam kemë lejuar të vonë edhe prapë ja lejojmë çdo festë cilën e kanë qytetarët sërbë, po më parasysh cilët qytetarët se banojnë në komunën e Zvečanit na ja kena lejuar dhe prapë do t'ja lejojmë. Do danas znači nije da je donet neki zahtjev. Mislim, ja kao gradonačelnik svim građanima opštine Zvečan sam poštovao sve zahtjeve, uključujući ovdje i ove za narodne nešto svadbu što imaju, ali do danas nije da je neko ni od Srba, ni od Bošnjaka, ni od ostalih drugih koji žive u opštini Zvečan nije podneo neki zahtjev da se organizuje nešto slično u vezi, na primjer, ono što se pomile u vezi dana zastave. Ali ja sam spreman za to, znači i nadalje. Ako se već podne neki zahtjev da se organizuje nešto
slično i ja kao gradonačelnik poštujem to i ću raditi na tome da organizujem to. Moest direct dat stadtouder te vesten dat dat feest dat de tune, we na jem de gačom je respektovati. Pravo je svaki građana da organizuje i da drži svoje, kako se kaže, različite to dane i ja kao gradonačelnik moja je dužnost da to poštujem i da što više mogu da pomognem. A ko bi trebalo taj zahtjev da podnese? Kuš u doštat kërkesë me paraqit. Çdo shtator të të kish paraqitet të kërkesën e kisha pranuar. Pavarësisht kulturës. Pavarësisht Svaki građanin ili zvaničnik koji ovdje radi može to da napravi taj zahtjev i ja bi to uzeo u obzir i radio na tome. deri me sot kem pas shumë kërkesa të qytetarëve serb, gjitha janë realizuar pozitiv brana dite. Do danas smo imali mnogo zahtjeva za građana, različitih zahtjeva i svi zahtjevi su ispunjeni unutar dana koje je bilo to moguće. Po jem të gatshëm deri në përfundimin e mandatit tim, të jam përballë çdo shtetarit të komunës Zlečani. I sam spreman, još jednom potenciram, da do kraja mojeg mandata kao gradonačelnik sam spreman da poštujem i ispunjavam sve zahtjeve građana opštine Zlečani.